Hello everyone, welcome to Adda 24/7 Northeast. সকলোকে স্বাগতম জনাইছো। আশা কৰিছো সকলোৰে ভাল। পঢ়াপাতি কেনেকুৱা চলিছে? ভাল চলিছে নে? ৰিভিজন দি আছে নাই? কোনে কোনটো পৰীক্ষাৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে বা প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে আপোনালোকে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাব। ওকে? তো আমি অফলাইন টেষ্ট লৈছিলো। এইখন দেখিছে নহয়? এখন কোৱেশ্চন পেপাৰ। আজি এই কোৱেশ্চন পেপাৰখনে মই আজি ইয়াতে অনলাইন ডিসকাস কৰিম। ঠিক আছে? যিসকলে জয়েন কৰা নাই সোনকালে জয়েন কৰিব। সেশনটো খুবই ইম্পৰ্টেন্ট হয়। তাৰে আগতে মই আপোনালোকক জনাই দিছো যে আমাৰ ক্ৰ্যাশ কোৰ্স গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ জুনিয়ৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ এসিস্টেন্টৰ বাবে অলৰেডি আহি গৈছে ষ্টৰত আৰু যেটো টাৰ্গেট আসাম পুলিচ আল্টিমেট সিলেকশন ব্যাচ 15 ডিসেম্বৰৰ পৰা স্টাৰ্ট হ'বলৈ গৈ আছে অনলাইন হয় ইয়াতে আপোনালোকে লাইভ প্লাস ৰেকৰ্ডিং দুটাই পাই যাব ওকে কোড ইউজ কৰিব Y865 ফৰ ম্যাক্সিমাম ডিসকাউন্ট আৰু ইয়াতে দেখিছে ন এনকুৱাৰী নম্বৰ 081300432447 এই নম্বৰত কল কৰিলে আপোনালোকৰ যিমানখিনি কোৱেৰিজ আছে সব সলভ হৈ যাব ওকে তো আমাৰ এইখন চাওক এইখন হৈছে আমাৰ এই যিখন মই আপোনালোকক দেখুৱালো এই কোৱেশ্চন পেপাৰখন এইখনে আমি এতিয়া সলভ কৰিম ওকে ঠিক আছে তো প্ৰথম কোৱেশ্চনটো কি হৈছে আমি চাও প্ৰথম কোৱেশ্চনটো হৈছে the constitution of india was adopted by the constituent assembly on কেতিয়া এডপ্ট কৰিছিলে ওকে এডপ্ট কৰা ইয়াৰ টু বা ডেট টু বেলেগ আৰু ইমপ্লিমেন্টেশন কাৰ্যকৰীটো বেলেগ কিন্তু ওকে বেলেগ সন এতিয়া আপোনালোকে মোক জনাওক যে ইয়াৰে কোনটো হ'ব 26 জানুৱাৰী 1950 26 নৱেম্বৰ 1949 15 আগষ্ট 1947 নে 9 ডিসেম্বৰ 1946 ওকে তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ 26 নৱেম্বৰ 1949 এডপ্ট হৈছিলে এইটো ডেটত এইটো মান্থত আৰু ইয়াৰ 1949ত এতিয়া আপোনালোকে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাও যে ইমপ্লিমেন্ট বা কাৰ্যকৰী কেতিয়া হৈছিলে ওকে অপচন কিন্তু সেম থাকিব ওকে তো এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈকে যাও নেক্সট কোৱেশ্চনটো হৈছে হু ইজ নোন এজ দ্য ফাদাৰ অফ ইণ্ডিয়ান কনস্টিটিউশন কোন হয় বিৰাটে সিম্পল কোৱেশ্চন আনসাৰটো কক মই ভাবো যে অপচন নিদিলেও হৈ যাব সাগে তো ইয়াৰে আনসাৰ কি হ'ব ডক্টৰ বি আৰ আম্বেদকাৰ ওকে Next question লকে যাও total marks আসিলে 50 মাৰ্কৰ 50 মাৰ্কসৰ okay তো next question টো হৈছে the preamble okay third question টো হৈছে the preamble of Indian constitution declares India as কি বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে আমাৰ ইয়াতে okay ভাৰতীয় সংবিধানে কি বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰিছে আমাৰ preamble প্ৰস্তাৱনাত অপচনত আছে Socialist, secular, democratic republic, sovereign socialist, secular, democratic republic, federal, democratic, secular বুলি নে sovereign, democratic, federal বুলি কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ কি হ'ব ওকে তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব বি দিছে নে সবে বি ওকে Sovereign, socialist, secular, democratic আৰু republic বুলি পেলে এতিয়া আমি next question লকে যাও next question হৈছে which part of the constitution deals with fundamental rights কোনটো পাৰ্টত আছে এটুত মই ভাবো যে অপচন দিব না লাগে আপোনালোকক আনসাৰটো কি হ'ব ক'ব পাৰিবনে তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব বি পাৰ্ট 3 দিছে নে ওকে next question লকে যাও আমি next question টো হৈছে The concept of directive principles of state policy has been borrowed from Corpora লোৱা হৈছে এই যেটো directive principles of state policy concept Corpora লোৱা হৈছে অপচনত আছে USA Ireland UK নে Canada Corpora লোৱা হৈছে ওকে তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ হ'ব কি Ireland Ireland Corpora কোনখন দেশৰ সংবিধানৰ পৰা কি কনসেপ্ট লোৱা হৈছে হেবোৰ চাব হেবোৰো ইম্পৰ্টেন্ট হয় কিন্তু Okay, next question লকে যাও আমি next question টো হৈছে right to constitutional remedies is guaranteed under কোনটো আৰ্টিকেলত আছে কোনটো আৰ্টিকেলত আছে 1921 32 নে 14 একদম সিম্পল কোৱেশ্চন তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ হ'ব কি 32 okay C will be the correct answer এতিয়া আমি Next question লকে যাও next question টো হৈছে which of the following is not a fundamental right ইয়াৰে মাজৰ পৰা কোনটো ফান্ডামেন্টাল মৌলিক অধিকাৰত নপৰে অপচনত আছে right to equality right to freedom right to property right against exploitation কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ
ওকে তো ইয়াৰে আনসাৰ কি হ'ব right to property এতিয়া আপোনালোকে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাওক যে কোনখন সংশোধনীৰ দ্বাৰা এই right to property fundamental rights অৰ পৰা ৰিমুভ কৰি আমাৰ simple legal right হিচাপে ৰাখিছে আৰু কোনটো আৰ্টিকলত আছে এতিয়া বৰ্তমান right to property এই দুটা কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ আপোনালোকে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাব এতিয়া আমি 8 নম্বৰত যাও 21 guarantees 21 এ কি কৈছে 50 questions আছে কিন্তু ওকে এক এক মাৰ্কৰ কি হ'ব ইয়াৰে 21 কোট আছে ওকে বি right to life and personal liberty next question লকে যাও preventive detention can be made for a maximum period of preventive detention কিমান টাইমৰ বাবে maximum period কিমান ওকে ইয়াতে অপশনত আছে 3 months without advisory board বা 6 months without advisory board 1 year without advisory board কি হবো কি হবো ইয়াৰে আনসার ওকে তো ইয়াৰে আনসারটো চাও আমি কি হবো ইয়াৰে আনসার হবো কি ওকে 3 months with okay 3 months without advisory board hobo yare correct answer next question loke jao ami next question 10 number to sauk which article abolishes untouchability moi bhabu yate option dibo na lage answer to ki hobo untouchability kot ase kuntu article e deal kore to yare answer ki hobo 17 next question hoise the president of India is elected by kar dara elect kora hoy president of India কি হবো direct election by people members of parliament only electoral college comprising elected members of parliament and state legislature electoral college comprising all members of parliament and state legislature কি হবো ইয়ারে আনসার ওকে কি হবো ओके तो यारे आंसर होबो की सी नेक्स्ट आमी साउ द टर्म ऑफ ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज की होबो टर्म ऑफ ऑफिस सिंपल आंसर की होबो 5 years 5 বছৰৰ কাৰণে ইলেক্ট কৰা হয় আমাৰ ইয়াতে ৰিপাব্লিকান সিস্টেম আছে আমাৰ দেশৰ যিজন মুৰব্বী হয় তেখেতক 5 বছৰৰ কাৰণে ইলেক্ট কৰা হয় আৰু তেখেত হৈছে আমাৰ প্ৰেসিডেন্ট ওকে okay so next question to loke jao who administers the oath of office to president or শপত গ্ৰহণ কোনে কৰায় কব পাৰিবনে তো আনসাৰটো হৈছে কোন বি chief justice of India the president can be removed from office by option আছে simple majority in parliament impeachment for violation of constitution ta pisot supreme court order prime minister's recommendation ki hobo yare answer okay to yare correct answer to ki hobo yare correct answer hobo b okay next question loke jao next question to hoise yate the vice president is the ex officio chairman of yate amar options ot ase lok sabha okay lok sabha ki hol okay lok sabha rajya sabha planning commission ne niti ayog ki hobo is the ex officio chairman of rajya sabha next question 2 the real executive power is vested in real executive power কাৰ ওপৰত ভেস্ট কৰা হৈছে ইয়াতে আমাৰ অপশনস ত আছে প্ৰেসিডেন্ট প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্স নে পাৰ্লিয়ামেন্ট কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ ওকে তো ইয়াৰে আনসাৰ হ'ব কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ হেডেড বাই প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ ঠিক আছে কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ হেডেড বাই প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন লকে যাও the council of minister okay the council of minister
the council of minister is collectively responsible to কি হবো president Rajya Sabha Lok Sabha ne Supreme Court president Rajya Sabha Lok Sabha ne Supreme Court the council of minister is collectively responsible to কি হবো তো ইয়ারে answer to কি হবো Lok Sabha will be the correct answer so be answer di ase ne okay next who appoints the prime minister of India kune appoint kore president chief justice Lok Sabha speaker ne people directly who appoints the prime minister of India kune appoint kore to yare answer to ki hobo yare answer কি হবো তো ইয়ারে आंसर কি হবো president next question লকে যাও the maximum strength of Lok Sabha maximum strength এতিয়া বৰ্তমান কিমান 530 545 552 নে 550 তো ইয়াৰে आंसर টো কি হবো 550 কারণ দুজন এংলো ইন্ডিয়ান কমিউনিটিৰ বাবে আছিল সিট ৰিজাৰ্ভ কিন্তু এতিয়াটো নাই Okay, 104th Constitutional Amendment Act দ্বারা হেতু নাইকিয়া বা বাতিল কৰি দিয়া হল টার্ম অফ অফিস অফ লোক সভা কিমান কার্যকাল কিমান 4 5 6 নে নট ফিক্সড কি হবো কিমান একদম সিম্পল আনসার হবো কিমান 5 years the Rajya Sabha can be dissolved Rajya Sabha যে ভঙ্গ হয় Kadara, President, Prime Minister's advice, it is a permanent body and cannot be dissolved by 2/3 majority of its members. Monot rakhiba, ji pura 50 questions anisu. Gutei khini ami kori jam. Okay, to আপোনালোকক মই এবাৰ জনাই দিছো যে আমি এইখন যিখন আমাৰ mock test আমি ইয়াতে অফলাইন পাতিছিলো সেইখনে আজি আমি ইয়াতে সলভ কৰি আছো okay কি হ'ব তো ইয়াৰে आंसर টু কি হ'ব C it is a permanent body and cannot be dissolved okay Rajya Sabha continuing বা permanent chamber হয় Lok Sabha যেনেকে 5 বছৰৰ মুৰে মুৰে ভংগ হয় Rajya Sabha নহয় কিন্তু okay তো next question লকে যাও who has the power to decide whether a bill is a money bill কোনে ডিসাইড কৰে বিলখন মানি বিল হয় কি নহয় ইয়াতে আমাৰ অপশনছত আমি চাও কি কি আছে অপশনত আছে President, Prime Minister, Speaker of Lok Sabha, ne Chairman of Rajya Sabha. কি হ'ব একেবাৰে সিম্পল কোৱেশ্চন আশা কৰিছো সবে কারেক্ট আনসার দিব তো ইয়াৰে আনসার টু কি হ'ব C Speaker of Lok Sabha স্পিকাৰে ডিসাইড কৰে যে বিলখন মানি বিল হয় ইয়া নহয় okay a bill can be introduced only in money bill can be introduced only in money bill code introduce হয় ইয়াতে আমাৰ অপশনছত আছে Lok Sabha, Rajya Sabha, either house ne joint sitting of both houses. A money bill can be introduced only in ki hobo. To yare answer hobo ki Lok Sabha. This is hobe. Okay. To ami next question loke jao. Okay. Next amar quote asile etu. Next question to hoise the maximum gap between two sessions of parliament cannot be more than ki hobo the maximum gap between two sessions of parliament cannot be more than yate amar options ot ase 3 month 4 month 6 month ne 1 year কি হবো ইয়ারে কারেক্ট আনসার একেবারে সিম্পল কি হবো the maximum gap between two sessions of parliament cannot be more than কি হবো ওকে তো ইয়ারে আনসার টু কি হবো ইয়ারে আনসার হবো 6 মান্থ আমি এটা নেক্সট কোয়েশ্চন লকে যাও Next question to say which articles deals with the joint sitting of parliament joint sitting কোনটো article deal করে
which articles deals with the joint sitting of parliament 105 108 110 ne 112 যেতিয়া লোকসভা আৰু ৰাজ্যসভাৰ মাজত মত বিনিময় হয় ডিফাৰেন্সেস অফ অপিনিয়ন হয় তেতিয়া প্ৰেসিডেন্টে কয় যে জয়েন্ট সিটিং এখন পাতক আৰু সেই জয়েন্ট সিটিংখন কোনে আমাৰ নেতৃত্ব কৰে বা সভাপতিত্ব কৰে হেতু কৰে আমাৰ স্পিকাৰে লোকসভাৰ স্পিকাৰে তো এই জয়েন্ট সিটিংৰ কথা আমি কোট পাওঁ ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ হ'ব কি বি 108 next question the supreme court of india was established on কেতিয়া গঠন হৈছিলে okay তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ হ'ব কি 26 জানুৱাৰী 1950 যদি ইনগৰেশনৰ কথা হুদিলে হয় তেতিয়া হেতু কি হলে 28 জানুৱাৰী 1950 কিন্তু ইয়াতে হুদিছে কি গঠনৰ কথা তো এ হ'ব নেক্সট কোৱেশ্চনলৈকে যাও আমি okay the retirement age of supreme court judge is kiman the retirement age of supreme court judge is 60 62 65 ne 70 কি হ'ব okay কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ তো ইয়াৰে আনসাৰ হ'ব কি 65 next question who has the power to increase the number of judges in supreme court okay কাৰ পাৱাৰ আছে যে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ যেটো নাম্বাৰ অফ জাজেস হেতু ইনক্ৰিজ কৰিব পাৰে ইয়াতে আমাৰ অপচনছত আছে প্ৰেসিডেন্ট চিফ জাস্টিস অফ ইন্ডিয়া পাৰ্লিয়ামেন্ট নে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ কি হ'ব কাৰ হাতত এই পাৱাৰটো আছে এই পাৱাৰটো পাৰ্লিয়ামেন্টৰ আছে আনসাৰ হ'ব সি the supreme court can issue writs under এইটো মই অপচন নিদিও কক আপোনালোকে কি হ'ব ইয়াৰে আনসাৰ writs issue কৰিব পাৰে সুপ্ৰিম কোৰ্টে okay आर्टिकल किटा देखिसे 32 136 226 ने both A and C तो यारे आंसर टू की होबो यारे आंसर होबो 32 okay which read literally means to have the body of kuntu rite koise etu kotha mandamus habeas corpus certiorari ne quo warranto ki hobo yare answer okay কি হ'ব আনসারটো হ'ব habeas corpus and next question লকে যাও আমি okay next question to হৈছে high court can issue writs under কোনটো আৰ্টিকেলৰ আন্ডাৰত হাই কোৰ্টে writs issue কৰিব পাৰে আৰ্টিকেল 32 136 226 নে 227 তো ইয়াৰে আনসারটো সবে গমে পাই কিমান 226 or under the retirement age of high court judge retirement age or kotha hudise option ot ase 60 62 65 70 ki hobo yare answer ki hobo to yare answer hobo kiman 65 next question to hoise the governor is appointed by kada appoint kora hoy governor yate amar option ot ase president prime minister chief minister ne state legislature কি হ'ব কাডারা অ্যাপয়েন্ট কৰা হয় তো ইয়াৰে আনসাৰ হৈছে প্ৰেসিডেন্ট এতিয়া আপোনালোকে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাব যে গভৰ্ণৰক ডিসমিস কোনে কৰাব পাৰে অপচন সেম থাকিব ওকে তো এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈকে যাও ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন হৈছে the term of office of the governor is কিমান the term of office of the governor is ইয়াতে আমাৰ অপচনত আছে 5 years or during the pleasure president's pleasure 6 years 4 years নে not fixed কি হ'ব এটো হ'ব 6 year হ'ব 4 year হ'ব নে not fixed হ'ব কি হ'ব ওকে তো ইয়াৰে আনসারটো কি হ'ব A next question to হৈছে যে a state can have a legislative council if legislative council থাকিব পাৰে stateৰ কেতিয়া governors recommends okay chief minister desires jodi chief minister e bisare tetia legislative council hobo pare parliament creates it by law ne president order ki hobo jetia amar gomtu pae sage kionu na pabo jodi daily class korise already gom pae abar legislative assembly aru legislative council okay ei jetu bicameral system hetu 6 খন states ote ase
বাকিখিনি ষ্টেটছত কি আছে ইউনিকেমেৰেলিজম ইনক্লুডিং আসাম এতিয়া বাকি ষ্টেটে যদি কাউন্সিল বিচাৰে তেতিয়া কি ধৰণে বিচাৰিব তেওঁলোকৰ কি আছে লেজিসলেটিভ এছেম্বলি আছে লেজিসলেটিভ এছেম্বলি ৰিকুৱেষ্ট পঠিয়াব প্ৰস্তাৱ এখন পাস কৰি দিব হেখন যাব পাৰ্লিয়ামেন্টৰ তাত পাৰ্লিয়ামেন্টে এতিয়া দিব পাৰে নেদিবও পাৰে পাৰ্লিয়ামেন্টৰ ওপৰত কিন্তু বাধ্যতামূলক নহয় তো পাৰ্লিয়ামেন্টে ল ক্ৰিয়েট কৰি পেলাই এই পাৰ্টিকুলাৰ ষ্টেটখনক কাউন্সিল দিব পাৰে তো ইয়াৰে আমাৰ আনসাৰ কি হ'ব সি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈকে যাও Okay. Okay. Next question to is 36. 36 ot ase the council of ministers in a state is collectively responsible to council of ministers state or kotha hudise de samohik bhabe dayittobodhota telokor kar proti ase okay kar proti ase yate amar options ot ase governor legislative assembly council ne president কি হবো ওকে তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হবো ইয়াৰে আনসাৰ হবো বি লেজিসলেটিভ এছেম্বলিৰ প্ৰতি তাতে যেনেকে লোকসভাৰ প্ৰতি কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত লেজিসলেটিভ এছেম্বলি মানি বিল ইন আ ষ্টেট লেজিসলেচাৰ ক্যান বি ইন্ট্ৰোডিউসড অনলি ইন মানি বিল কোড ইন্ট্ৰোডিউস হয় ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত হুদিছে দে তো ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাও লেজিসলেটিভ এছেম্বলি আনসাৰ কি হবো বি ওকে Okay, next question to Sao. The distribution of powers between center and state is based on. Yate hudi se the distribution of power between center and state is based on. Kihor upor? Unitary system, federal, Government of India Act 1935 ne cabinet mission plan. Kopra lua hoisile. Kopra lua hoisile. To yare answer ekebare simple. C. Government of India Act 1935. How many lists are mentioned in the 7th schedule? 7th schedule at list kotha koise. Kekhon list kotha koise. Dukhon, tinikhon, sarikhon, paskhon. Ekdom simple. Ki asile answer? Tinikhon. Tinikhon ki? Union list, state list aru concurrent list. Okay? Etia next question to hoise je ei jetu residuary power. Residuary power kar uporot vest kora hoise. Residuary powers are vested in Okay, residuary power are vested in state legislature, parliament, both center, state, ne president. Tinikhon list or mote to power function bhogai dise. Etia jikhini residuary power roi joa power hikini kak dia hoise. Yate amar answer to ki hobo? Yare answer hobo ki B, parliament. Article 356 deals with kihor logot deal kore. Janok comment section ot kihor logot deal kore. Kihor logot deal kore. So yare answer hobo B, president's rule. 352 national emergency, 356 president's বা state emergency, 360 কি আছে comment section ত জনাও কেতিয়া okay next question to hoise okay national emergency can be proclaimed on the ground of ki ground of national emergency declare koribo pare war, external aggression, armed rebellion, financial instability, breakdown of constitutional machinery, ne natural calamity. Kihor babe? Ekebare simple. To yare answer to ki hobo? A. War, external aggression or armed rebellion. Disene sobe? Okay. So ami next question sao. President's rule can be imposed in a state for a maximum period of kiman period. Maximum period kiman? President's rule. 6, 1 year, 3 year, ne 5. So yare answer to ki hobo? 3 hobo. 3 will be the correct answer. Okay. Next question to hoise financial emergency has been proclaimed in India. Financial emergency yate kiman bar declare hoise hetu hudise. To option to ami sao option ot ase once in 1975. Okay. Once in 1975, twice in 1962 and 71, 3 times ne never. Financial emergency kebar declare hoise amar bharat borhot. Ekebare simple. To answer to ki hobo? Never. Ebaru declare hua nai.
The Constitution of India can be amended under is a সংশোধনীৰ কথা কৈছে কোনটো আৰ্টিকেলত আছে ইয়াতে আমাৰ অপশনস আছে 356 368 317 and 352 তো ইয়াৰে আনসাৰটো কি হ'ব 368 দিছে নে সবে কারেক্ট আনসার এতিয়া মোক জনাওক যে 368 কোনটো পাৰ্টত আছে কমেন্ট সেকশনত জনাওক নেক্সট হৈছে which type of majority is required for most constitutional amendments হবে বেছিবাৰ কোনটো ইউজ হৈছে কোনটো মেজৰিটি ইয়াতে আমাৰ অপশনসত আছে সিম্পল অ্যাবসলিউট স্পেশাল 2/3 মেজৰিটি অফ টোটাল মেম্বাৰশিপ কি হ'ব কিহৰ দ্বাৰা বেছি সংশোধনী হৈছে তো আনসাৰটো কি হ'ব স্পেশাল মেজৰিটি ওকে Next question to hoise how many times has the Constitution of India kiman bar সংশোধনী hoise till 2024 yate moi apnalokok eta correction kori diu etu okay 6 hobo ko ketia ki hobo 75 95 106 ne 125 to sobe gome paise sage answer to ki hobo 106 times next question to hoise article 370 ki hor logot deal kore now abrogated provided special status দিয়া হৈছিলে কাক কোন 370 দ্বাৰা নাগাল্যান্ড জম্মু কাশ্মীৰ সিকিম গোৱা একেবাৰে সিম্পল নিউজত বহুত আহিছিলে হয় কি নহয় তো কি হ'ব আনসাৰ জম্মু এন্ড কাশ্মীৰ দিছে সবে ওকে তো এতিয়া আমাৰ নেক্সট কোৱেশ্চনটো হৈছে the official language of the union is okay the official language of the union is option are say hindi in Devanagari script hindi and english any language of 8 schedule ki hobo 49 ki hobo okay to yare answer to ki hobo hindi in Devanagari script last question 50 questions asile okay Last question to hoise the 8th schedule of the Constitution of India deals with kihor logot deal kore 8th schedule languages okay languages distribution of power land reforms ne panchayati raj kihor upor deal kore yare answer to ki hobo yare answer to moi ni diu apnaloke muk comment section ot dibo okay languages distribution of power land reforms the panchayati raj to okay to ei jikhon question paper ami already ami discuss korilu akha korisu je apnaloke maximum question or answer parise আগন্তুক দিনত আমি আৰু এনেকুৱাকে আমাৰ মক টেষ্ট যিখিনি হয় আমি আনিব চেষ্টা কৰিম আৰু যদি কিবা যদি বুজি না পায় বা কিবা টপিকৰ ওপৰত যদি আপোনালোকক কিবা ক্লাস লব লাগে সেশন লব লাগে তেনেহলে কমেন্ট সেকশনত জনাব আৰু আপোনালোকে মোক গ্ৰুপটো জয়েন কৰিব পাৰে টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপ Polity with Richie RICHIE তাতে মোক আপোনালোকে জনাব পাৰে তো এতিয়ালৈকে যদি আমাৰ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই দেন বি আ পাৰ্ট অফ আওৰ ফ্যামিলি সাবস্ক্ৰাইব টু আওৰ চেনেল এপটো যদি ডাউনলোড কৰা নাই ডেসক্ৰিপচন বক্সতে এপৰ লিংকটো দিয়া আছে আৰু যিমানখিনি আমাৰ ব্যাচেছ আছে গোটেইবোৰৰ লিংক সমূহ আপোনালোকে ডেসক্ৰিপচন বক্সতে পাব তো ভালকে পঢ়ি থাকক আমি আছো থ্যাংক ইউ ফৰ ওয়াচিং টেক কেয়ার বাই